Але тієї бабдуся. А що ти мораді ти? Не, please, не. Ти Алича бить штребе. На как ти Аличим? Я из Равко Стив Куркл. Ти, будеш мисти неку плаву. Я зараз мовити згоду, та й лага яка вставлена за мене! Не! Могу я бити нова учениця? Вовче немаш характера. Я, вбієш. Вчительнице, вона мені є река, да немам характер. Ти... Ей, насилицо, како іде? Супер, си направив задачу. А то й немашкою яко добро. Не мені, та є стварна лупаша. Мане лазе! Зора! Зора! Da bi dobila neku pišljivu ulogu za koju uopće nisam trebala puno gubit. A ja? Nemam. Ti misli da je debila sam? Ja moram pucnet, ni cipul nam! Ti si me pretukla! To neke sprasno da me glupoće koji tu ponavljaju nešto jedna sa drugom! Dobre, ti kao ti od nama nemamo niti imena! Na, meni je najgore! Ne, meni je najgore! You and my friends, yeah.